ese sila eve mai fato fala inga stasio loia after da ubatua lang ole public mai click comments luma ole case ale prosecution to prove Lauli doesn't have to prove anything so he doesn't have to stand as a witness anga ba ya ku case e se me e prove se manu e mori maula ut kadia loia singia fafka mala wala kadia loia singia ole loia mo ole loia singia le puti le utari sa uma ya bawa make kali for common sense ole la kadia la le ba ai ba ila kadia ai se ka mo fai prove bega ole ngafo ola ko prove problema ai non ko uma di ma fai aso o paso si loia ka prove ni me ole la me la ko fora la au ka o anga breakdown si loia kan fai kan ai ya ru di o kan ni mo ga ele ya ru au del mari to kan ni mo au del mari ko ele ya ru se kan ni mo la moris fa peso es pole ai mase nga o limon o fere ko ke afini o mei o limon ni o mei marca mo como assim para vai ngale nga o ai la ko kan malela ko ma o le o ma ko ma wa fa mo e fa fawe la uri meia ai wa ko mo fa mo e kala lo e lo de ma di le ya to le to e fete na yo le mori ma wa sa pani tu pa isa pani mal commission ma le ngaro komisinga ma yele mia so mana tua le na iyo ya ku pa isa pani o ia le ngali li fa mai sa ave e sanguero che fongi ya yele mia so ai sa yele mia so ele ia ko se nea ora ne ko ke ngawe esa we fo la audio ma de ko e ka kari me ele se me kan aule mea ora fa ka tenga maiori e ko haru ko ko official ori abalanga toro uma ele melele ato wa mama makilia e fesu ya ibore o kauro la fesu ya ili o ma como sin mo ka wala ngo masinga nge mo kon kala kia afanga nge longo afinko la so solo yu lai masinga fora sa nge mo kwa kana fe ngai se fa nga maro kula mai le kongi fa fora kom sin ia kia ele tulo ele na o tongi fa fo fa kongi bong sa le ai so e uma ai kongi fa pu Lai lang akong ifafo. Lakuha nga so. Lakuha nga kung mong sasaw. Or fat Wait, mga yun. Amusin. Awala mang ifasawa. Pe afay walo oya. O ilili fapi o ingahala o kulafo. Pokol kong singka. Ele fat puipuy ng skalo leo. Pokol ng skalo leo. Ele fat puipuy. Fiami. Pokaraw fiami. Pagolo. Ella le abango que fue fasawa mia. Tipo. Ella le abango que fue fasawa.